Жоғары лига ойындарының жұлдыздары. Қарсы алыңыздар, Жаснар Жайдарман тобы. Сәлем, Астана! Мына құрметті көрермендер, негізі жастар жазғы фестивалі. Жаснар Жайдарман тобы ма? Иә. Атыраулық өнерпаз. Жігіттер, бір 5-6 мың әзіл жазып бересің. Өнер сатылмайды, өнер бағаланады. 20 мыңға. Қалжындайым, қалжындайым. 30 мың. Жарайды, ана жерге баға тұрыңдар, күте тұрыңдар, қазір, қазір. Аха, 50 мың дайындап қойыңдар. Ал құрметті көрермендер, күлудің түрлері көп екенін бәріміз білеміз, иә? Бірақ жылаудың да түрлері көп екен. Мысал үшін, қуаныштан жылайтын адамдар бар. Сөйлеп жатып жылайтын адамдар бар. Адамды айтындарды өздеріңе айтқан жоқсыңдар. Айтқанды болып айтты, екі болып кел. Өздеріңе айтындарды өздеріңе айтып алып кетші бар. Нағыз еркектердің жылауы бар. Ентігін баса алмай жылайтын адамдар бар. Сау бол. Тек қана қуаныштан жылайтын Жаснар Жайдарман тобы жазғы фестивальда. Демалысымыз жалғастырамыз. Тағы да қайырлы кеш, құрметті достар. Достар, тамашалаймыз өте намысшыл палуан күрес алаңында. Стоп! Стоп! Ойбай, болды, болды, болды! Ағады! Ағады! Аға, ойбай, көкі, болды! Көкі! Құрметті достар, сырықтан секіру спортында болған келеңсіз жағдай. Құрметті достар, жүгіру жарысында қазақстандық спортшы мәреге бірінші болып келе жатыр. Құрметті достар, тамашалаймыз флюорография кабинетінде. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Флюроға түсіретін жер ма? Е, осы. Шешінбей ма? Жоқ, шешінбей ақ. А? Шешінбей тұра бер. А, демалмай тұрайын ба? Демала бер, демала бер. Еркін тұрш. Демала бер. Енді не істеп тұрайын сонда? Күліп тұра бер. Құрметті достар, тамашалаймыз жанармай бекетінде. Бауырым, 92-ден 5 литр. Құйын, құйып берің бұра, көліктерің қайда? Ұмыс кеттім ғой. Құрметті достар, ТВ Бинго лотереясының студиясында. Саламатсыздар ма, шырыңтытыңтыңтың. 53 саны, 53, белгілеп қойыңыздар, аха. Шырыңтытыңтыңтың. О, 48, 48 саны белгілеп қойыңыздар. Шырыңтың, 12 саны, 12 саны, мұны белгілеп. Ал енді біздің жеңімпазымыз анықталған сияқты, ортақ шақырамыз кәнекей. Кешірің, сіз неге қонады сонда? Мен әйелім болсаң. Достар, тамашалаймыз Есіл өзенінің жағасы құтқарушылар. Ойбай, мынау. Тоқта, жағдай мүшкіл болып отыр мынаның. Бір нәрсе қылайын. Ауыздан ауызға дем бер, өлетін ол қазір, бол тез. Осы айтыз. Неге мен не?
Менен көкірегін бастың ғой, босан сен енді. Жан-жан қарап тұрам. Қарап тұрам. Еп. Еп, басыңыз істей ма, не істеген? Ей, тоқтаңыз. Тоқтасай да. Бергесей. Тоқташты. Құрметті жас жайдарманшыларға айтарымыз. Тәрбие алып, достарды тауып, жастармен алға өрлеген. Жайдарман ойын дейтіннің бәрі әлі де ойнап көрмеген. Сіздермен бірге болған жайдарманды шын жүректен сүйетін Жаснар Алматы. Астана, шын жүректен.